Aunque no parece, lo que estás viendo es miel. Se conoce como miel de tierra. A diferencia de la miel que conocemos, esta no es producida por abejas, sino por hormigas que la almacenan debajo de la tierra. No es tan sencillo encontrarla. Su sabor es dulce, pero más ligero y menos densa. En este caso, muy posiblemente sea en México donde la encontraron. Deja tu like si quisieras probarla. No olvides suscribirte para que esta pequeña comunidad crezca.